Ad k-d-iniɣ, dayen, dayen, dayen a Saɛid, tuɣaleḍ tetteffreḍ fell-i nekki. Acu ffreɣ fell-ak? Keččini, ussan-agi daymen ad tehetrifeḍ. Ihi, f ayɣer Dda Belɛid yerra-yak d aɣyul-ines? Balak ad tɛawdeḍ awal-agi. Ad k-wteɣ ɣer uɣur uɣesmar-agi, ad k-sseɣliɣ tuɣmas-ik. Sliɣ! Nekkini win ameskin iɣaḍ-iyi kan mi d amɣar. Ssneɣ-kem ad tkeddibeḍ a Saɛid, ssneɣ-k. Ihi keččini d leɛmer-ik i tettkeddibeḍ. Ah, la faute-inu, d nekk i k-d-iheddren ɣef zzwaǧ-iw. Ihi ufiɣ-tt, dayen. Acu tufiḍ? Keččini Dda Belɛid zzwaǧ. Teẓriḍ acu k-d-iniɣ? Balak ad tuɣaleḍ ad thedreḍ ɣef zzwaǧ-agi ar Dda Belɛid. Axaṭer ad kem-ffɣeɣ si taddart-agi, tesliḍ? Berka! Dayen a Saɛid, dayen, dayen a Saɛid. Dayen ufiɣ-tt. Keččini, axxam Dda Belɛid, taqcict-inna, xalti Cabḥa tẓuẓen. Win d zzwaǧ-iw, ur dxil ara iman-ik, nniɣ-ak ça te regarde pas. Ad k-d-iniɣ a Saɛid. Acu? D nekkini i k-yessefrun a Saɛid. Fru-tt ihi.